Nostra prima connoschentzia. Zae paritzos annos l'amus fata. Ma como fimis da lontana data senza pius nos bidere a presentzia. Oe ca mi azis fatu preferentzia torro de fronte a bois in piata. E cun s'ammentu 'e sos passados annos saludo a totus minores e mannos. Amigos caros cun istima tanta torro de nou ca m'an preferidu. S'annu passadu in palcu mi an bidu cun Masala una note canta canta. Ocannu torro a sa matessi santa, ma cun Bennardu Zizi m'as unidu. Pro Pinta Santa morta treigh'annos, saludo 'e nou a minores e mannos. Naran chi cun su tempus passat totu. Comente s'abba passat in sos rios. Però non passan sos ammentos mios chi tenzo in coro da tempus remotu. Inoghe calchi amigu apo connotu chi oe no est pius tra sos bios. Amus passadu calchi sera amiga cun tzia Pasca famosa Gorgoriga. Bernardu no at nudda immentigadu, Fatendela cust'arte ses seguru. Pro chimbant'annos amus cantadu, girende a die in su palc'a s'iscuru. A tia Pasca nos an cunsignadu e mi l'apo abbratzada deo puru. Bogaiat continu binu 'onu, peccadu chi no bido su padronu. Nisciunu ischit oramai 'e su futuru. E sempre contos mannos sun fatende. Pro nois arrivende est tempus duru. Prite semus che sole tramuntende. Sa Corcoriga si ch'est imbetzende e semus imbetzende nois puru. Ponimus dogni versu in abbandonu, vicinos semus quasi a su padronu. A mie non mi tremet una tudda, cantu tenzo sa fortza preferida. Cando in custa. Girare po tota sa vida. Po imbetzare Zizi no est nudda, magari puru a conch'ispilida. Est importante a restare in motu, su dannu est cando si patit de totu. Certu chi irreparabile est su dannu. Pero a morrer dognunu est destinadu. Fimis poetas in numeru mannu e minore su numeru est torradu. Ca Seu est mortu in s'annu passadu invece Mura si ch'est mortu ocannu. Sa morte lu est metzana e mariola, so timinde chi tochet a Pazzola. Sa morte ischimus la cumandat Deu, che pigliat e nos tenet a cuntatu. Non mi lamento, collega meu, tantu in sa morte no bi nd'at cuntratu. Daghi partidu est Zuanne Seu, Frantziscu Mura poi at postu fatu. Non la prego sa morte custu die, ma daghi moris ponzo fatu a tie. No apo a esser primu ne segundu. Si como devo innanti caminare. Cando mi ponen de sa terra in fundu in paghe santa apo a riposare. E tantu pro andare a cuddu mundu non nde tenzo biglietto de pagare. Naran chi sa morte est un'omaggiu, est totu gratuitu su viaggiu. Proite a morrer pensende ses, lass'istare sa morte in aterue. Ca poetas no bi nd'at totue, semus tristos in dogni paese. Si comente restados semus trese, Beh Masala bi so deo e ses tue. Si moris tue Masala Pazzola no podet pius cantare a sa sola. Duncas non nos trattemas cun ingannos. Si semus in su palcu fiancados. E si semus umpare chimbant'annos de prosighire ancora e de malgrados. Est beru solu in tres semus restados mudende de ogni palcu allegros pannos. Pro morrer Mariu, Bernardu e Antoni, menzus chi si che morzat Berlusconi. Ma si sun mortos Piras e Tucconi. An fattu trista sa terra isolana. Si morit. E dogni festa paesana. Ma si morit D'Alema e Berlusconi si nd'allegrat de zente italiana. An a narrer non lis servat de pesu sos chi mai promissas an mantesu. Non bistemas cun notas de tristura. Lassamus custas boghes de lamentu. Andemas totus a sa sepoltura cando passadu che amus annos chentu. Ma custa est sera de divertimentu e s'allegria bi cheret segura. Faghimus a sa vida bratzu forte ismentighende s'ora de sa morte. Isperende in sa Santa e in Gesus, a tardu cussa janna no l'aberis. In familia eo no so delusu, prite appartenzo a sos cavaglieris. Como apo chimbe fizos de piusu, unu nebode naschidu janteri. Dogni tantu a lu ninnare lu leo, daghi a chent'annos issu morzo deo. Antoni bista attentu, s'oju aberi. Comente esprimes sos tuos disizos. Oe sunu sos titulos manizos de logu nostru e logu furisteri. Tue nanchi as nebode tantos fizos e pro cussu t'an fattu cavaglieri. S'idea 'e Mussolini no est perfetta, t'an fattu cavaglieri de brachetta. Grazie gentilissimu poeta, cussa abberu intender la cheria. Cheret narrer chi tenzo vigoria, s'ischina mia la juto eretta. E si so cavaglieri de brachetta, no so intradu mai in farmacia. In farmacia Zizi de Onifai, però no si nde pesat mancu gai. Curres a farmacia tott'a fua. Però t'as a firmare sos concluos. Como l'an nadu in giaru e no a cua, nanchi fizos nde tenes pius de duos. Ma deo no los giamo fizos tuos, ca sunu fizos de muzere tua. Custu Antoni Pazzola tene in mente, su babbu podet esser diferente. T'as addobbadu sa conca a su muru. Bernardu caminende diosie. De chimbe fizos deo so seguru, totu cantos s'assimizan a mie. E tue. Battor fizos tenes puru, duos no s'assimizan a tie. Cunfessadi Bernardu in cust'istante, cale amigu as tent'emigrante. Inoghe no bi nd'intrat emigrantes. Nara sa veridade pro favore. E addananti 'e dogni ascultadore de cosas isbagliadas no nde cantes. Ite non sunu a tie simizantes, ana finas diversu su colore. In domo tua b'at chimbe piseddos, duos biancos ma tres sun nieddos. Tue nde ses fattende avolotu, ma ti girat a rovesciu sa maniglia. De fizos chie nd'at unu fiottu, contat cussa domo a meraviglia. Intantu a mie giaman babbu tottu, ritiro sos assegnos de familia. E si non sun sos mios l'as cumpresa, no m'isfruttas no ruo in debilesa. No isco si bi nd'at senegalesos. No isco si calcunu est marocchinu. Però ca deo ti t'istimo continu ti nde cherzo tirare cussos pesos. Sennori est a Sassari vicinu e fizos tuos sunu sassaresos. Però su sassaresu in malos grappos l'ana giamadu sempre impiccababbos. No chi essas Bernardu a rugadura, si no che rues in dispiaghere. So in segundu lettu e fatt'a crere, apo connottu un'atera ermosura. Sun sos fizos de sa prima muzere, mischina cantu est morta a s'iscura. E non l'ofendas già Bernardu in cue, ue ch'est issa cras che sias tue. In campusantu no nde perdas forza. Ca no mi paret cussa porta adatta. Como semus brullende e ti cunfortas pro divertire sa zente in piatta. Si sa prima muzere ti ch'as morta, sa segunda chi as como est corriatta. Deo so dubitende custu die chi sa segunda che isfacciat a tie. S'importante non mettet pesta e lua, molzo cando arrivat sa die. E s'in casu chi traighet a mie, est peus pro s'anima sua. Eo connosco a muzere tua, est una santa servende a tie. Una dea est de matrimoniu, solamente ses tue su dimoniu. Su dimoniu bi. giardinu. Intrat cun d'una allegra cantilena e si ponet de s'arvure a vicinu. E finas Deus at dadu s'isfida pro toccare sa frutta proibida. Si chelzis in cussu puntu adduro sempre tentende a mi fagher onore. So comente dognunu peccadore de non traigher a Deus lu juro. Però a riguardu de s'amore cussa frutta a nisciunu non la furo. Mi muntenzo pulida sa cussenzia Tue lu faghes sempre a prepotenzia. Ma oe non nde podes fagher dannos. E so cunvintu non podes peccare. Ses bintradu in s'elencu de sos mannos e a in segus non podes torrare. S'omine ch'est bintradu in settant'annos cussa frutta la devet olvidare. Non la podet furare dae nou ca dogni cosa est a su tempus sou. S'omine est comente una pianta. Forte est in fundu e sas fruttas sun susu. Certu si sich'imbetzat tota canta cheret narrer ch'at su ciclu cunfusu. Eo abberu nde tenzo settanta però tue nd'as unu de piusu. Ei pianta chi no si rezet sola est imbetzada prima de barzola. Ti torro una risposta rie rie. E non ti palzat su cuncettu istranu. Ca deo e tue in istadu antzianos de s'ùrtimu passàgiu semus inie. S'òmine est che rellozu da giovanu ogni fritza puntat a mesudie. Però a da chi bintrat in betzesa sas fritzas firman a sas ses e mesa. Ancora in cussos dicios ses cunvintu, sa calidade at àtera zenia. Però in custa sarda poesia L'imploro a su populu distintu. Ispilida juto sa conca mia, mentre Zizi so in pilos at tintu. Ja est abberu los giughet nieddos, ma tenes imbetzados sos cherveddos. Ma deo chi sun betzos lu so nende. E apo fattu pius d'un'otada. No importat sa conca cambiada, ne importat sos pilos cambiende. Ma deo calchi conca so citende in ue de cherveddos no bi nd'ada. No isco si su dannu est totu tou, si b'at cherveddu 'etzu ancora nou. Curreggimilos si fatto errore. No m'arra. E no so istranu. Ma galu Zizi sizis antzianu, babbu de fizos nemmancu minore. Chi ses ponzende lacas e colore cun s'idea de parrer giovanu. Est inutile como betzu sese chi paret tenzas ficchidos sos pese. Nde cheres cuncettos ponner fora. Tentende 'e m'isfidare in sa disputa. Aspettaias a custa dimora cun s'isperantzia de mi ponner sutta. Deo in conca sos pilos apo ancora, sinnu sa conca mia chi est asciutta. Est giustu a ti lu narrer chi proveda in conca tua chi b'at abba meda. Chimbantanoe lu semus vicinos, sestende sempre otava sa misura. Cando cheres tue sepoltura, mi faeddas e mi giamas Bechino. Ma nadu fizos mios marocchinos, Deo t'apo rispostu in sa pintura. De feridas Bernardu non nd'abelzas, si no cheres intender non nde nelzas. Forsis ti ses ofesu in su momentu. E non ti rendes contu amus burladu. Si amus in calchi cosa esageradu ti propones sa cara in movimentu. Como li namus a su comitadu si nos at preparadu un'argumentu. Ista cuntentu oe puru cras chi fizos marocchinos no bi nd'at. Si cheren s'esempu abbandona, deo puru lu serro su pianu. Ischerzi ischerzi amus fattu baccanu pro amigos d'inoghe de sa zona. Deo so prontu a torrare a sa bona, m'imbenujo e t'astringo sa manu. Ma si torras a narrer fesseria, tando assaza sa manu dresta mia. Forsis l'amus fattu risulanu. Cun s'isperantzia de bos cuntentare. Como finimus totu su bacanu, devimus s'argumentu presentare. Deo a Pazzola astrintu apo sa manu, l'apo promissu in paghe de restare. Ma custa 'olta paghe no bi nd'at, a daghi in tema mi an dadu s'ispada. Nos at dadu de tema e s'arrejonu. Difendimos in custa circustantzia. Deo tenzo su simbulu 'e perdonu, de amicizia e. L'azis cumpresa. Innalzala sa rughe Nazarena. Sias de issa dignu difensore. Ca est sa rughe de su Redentore ch'at salvadu su mundu rutu in pena. Ma in su cursu 'e s'istoria terrena s'ispada puru mannu at su valore. E s'importantzia sua l'an cumpresa. Istrumentu de ofesa e de difesa. Daghi as cudd'ottava annuntziadu. Finas sa zente si nd'est abbizada. Nende sa manu mai as tocadu, però sa paghe pagu fit durada. Ca sigomente t'an dadu s'ispada e ti che ses dae me allontanadu. Eo diversamente l'arrejono, tue mi feris deo ti perdono. Deo so de s'ispada dende avvisu. S'ispada b'est in paghe, b'est in gherra. Ponemi mente, su cuncettu afferra, proite cun s'ispada est ch'an detzisu. Ca innanti de l'idere in sa terra, s'ispada l'an connota in paradisu. Santu Migheli l'at usada in s'ora pro nde 'ogare su ribedde a fora. Narami como Zizi Santa Rita ite a sos paganos aiat fatu. Issa fit bella una rosa distinta, frisca frisca isbocende in su ratu. No at cummissu perunu reatu, s'ispada tua s'est de ruju tinta. Ca sa rughe a chelu l'at pigada e dai tando inie est restada. Però in chelu a s'eternu sovranu. Cust'ispada l'est bennida in bidea. S'arcangelu Micheli no est lontanu, Deus li at nadu cuss'ispada lea. Infatti a una manu a s'istadea e a s'ispada a s'atera manu. Cun cust'ispada mia at fattu lotta cando sa rughe mancu fit connota. De custa populatzione sun treghentosottanta cristianos. Professende sa santa religione, amende a Deu in sos regnos sovranos. Ca l'at bida sa pruntzessione, totu preghende cun sas giuntas manos. A si poner s'ispada in custa terra. Paura pro sa gherra. Chi difendet s'ispada preferit. E gai su nemigu istat lontanu. Nos ammentat su cultu cristianu chi Sant'Efisiu lu fit gherrieri. S'ispada at tentu Santu Bostianu, s'ispada at tentu Giorgi Cavaleri. Cun s'ispada an tentu onore e bantos, sa religione los at fatos santos. A mie puru iscultami in cust'ora su paragone de Pazzola afferra. Duas ispadas in punta 'e sa serra las pones tue Zizi a punta fora. Una solu risultat binchidora, però s'atera la perdet sa gherra. Mentre invece sa rughe no est gai, balanzat sempre e no perdet mai. Sa rughe pregat sero o a manzanu. Chi t'illumine totu sos caminos. Ma finas in su ritu cristianu mai no mancan sos ispadacinos. Nara proite fina in Vaticanu bi sunu sos soldados papalinos. Si s'ispada pretenden presente, signu no est sa rughe sufficiente. Ite cheres chi Bernardu diat trove, dadu chi gai su tema preferit? In Vaticanu la lancian sa 'oghe cando si 'estin sos alabardieri. Est sa propia cosa cando inoghe sa santa iscortan sos carabineri. Est unu dignu ch'est sentimentale, ma s'importante chi no fetat male. Deo a s'ispada no li ponzo frenos. Issa cheret usada ogni tantu. Cando usas s'ispada fama e bantos, dogas da domo tua sos anzenos. Cando sos turcos e sos saracenos an ocupadu su sepulcru santu. Cun d'un'ispada Goffredo Buglione at salvadu sepulcru e religione. A ti narrer sa propria cantone est a toccare sos matessi frenos. Ue Cristos sa morte e passione ammenta at cancelladu sos velenos. S'ispada aiat Goffredo Buglione, s'ispada aian sos saracenos. Bernardu Zizi in su palcu arrejonat, ma cale est s'ispada pius bona? Sa chi che 'ogat cussa zente anzena. Liberat sos terrinos ocupados. Sa luss'e s'ispada e si pensas appena s'Italia nostra in sos tempos passados l'aian divisa in sette istados b'aimis cumandantes de in iscena ed ecco chi s'ispada solamente l'at torrada unida indipendente. Sun cosas ca non leggit in iscola e sempre bellu est a lu ripitire. E da Ignatziu fatt'a ischire preghende in su cuile in s'alzola. Cussa rughe andaiat a pedire che-i su gesturesu Fra Nicola. A dare pane a chie est innotzente mentres s'ispada est a bochire zente. Non tenes a s'ispada piaghere eppuru canta fama ti ana dadu. A boltas a cumbattere est dovere si in domo tua ti ana maltrattadu. Menelau s'ispada at afferradu cando che l'an furadu sa muzere. S'ispada lea tue a tota fua si cras che furan a muzere tua. Si bi solet sa femina furare o forsi puru issa fit cussente Cuss'ispada poto isbagliare tocchend'a isse tocco atera zente. S'amigu benit Zizi a perdonare invoco su Deus onnipotente. Chissà chi sa preghiera robusta che la faghet colare in via justa. Deo ti fatto un'ateru arrejonu e no cherzo a sa rughe narrer male. Ma non ponzo s'ispada in abbandonu, est cussa sa difesa principale. Benit a domo tua unu rivale chi in domo tua si cheret padronu. Non bistes cun sa rughe in cumpagnia cantende Babbu Nostru Ave Maria. Su Babbu Nostru frenat sos dolores ca t'insegnat sos caminos giustos. In Roma sos antigos abitadores cuasi totu de samben infustos. E sun ruttos doighi Augustos, crollan sessantanoe imperadores. S'ispada est difesa. Su mundu at ogn'istoria da s'ispada. E cussa in dogni iscola l'an cumpresa, in dogni istadu l'an impitada. Lea Giovanna d'Arco sa frantzesa, ch'est da sa rughe tua cundennada. Da poi l'an ammissa in sa dottrina, est restada sa santa ispadaccina. Sa rughe de cundenna non nde dada, no solamente alleviat sa pena. Mi ammenta in d'un'arena passat sa mula e s'est imbenujada. Fit famida e trascurat sa pena e andat ue s'ostia sagrada. S'animale at cumpresu e no est fine e no lu cumprendet un'omine. No addures fatende preghiera. Cando est de fronte a tie s'invasore. Si passas in s'iscogliu de Caprera. Imbenuja-ti inie cun amore. E chie est dormende in cue cunsidera in s'umbra de su sacru tricolore. Su chi continu s'ispada at usadu chi eroe duos mundos l'an giamadu. Leggende a Garibaldi Zizi gosat. Cuddu chi at sos ossos in Caprera. Pazzola innalzat sa rughe altera prite sa parte divina l'isposat. Fatende a notte una preghiera Pius bene in su lettu si riposat. Prite chie de sa rughe si fidat, s'incras prus azigu si nd'ischidat. Pazzola puru in s'ispada cunfidat. As a bider chi contat. Già salvadu. Non timas mancu de perder sa vida, des benner in s'istoria immortaladu. Faghe comente at fatu Leonida chi s'est in sa Termopoli firmadu. Fini treghentos cun s'ispada in manos ch'afrontan chimbemiza 'e persianos. It'at realizadu faghe ischire daghi morini totu cuss'ispada. Ma Santa Giara est pius d'ammittire cando che fit in cunventu inserrada. Andan sos moros pro la 'occhire e s'est cun d'una rughe presentada. Sa rughe che cancellat sos velenos Imbenujados si sun sos saracenos. Ue adduran fidele a sa dottrina. Si tocat a pregare solamente. Su compitu 'e s'ispada est diferente ca salvat una patria in sa ruina. A t'ammentas Temistocle potente cun s'ispada at binchidu in Salamina? At torradu a sa Grecia sa corona Meltziade in su campu 'e Maratona. Ma sempre bi est s'ordine 'e sa resa. Ca solamente dannu cummitidu. Santu Frantziscu s'est chi l'as cumpresa. Mai ja non nd'at mortu e ne feridu. At regaladu tota sa richesa. Abarrat nudu e mesu famidu. Chi a s'ispada invece falsu jurat, invece de nde dare nde li furat. Chie at tentu s'ispada est distintu. In campu abertu o intro sa trincea. Cando partidos sun cun bona idea, in calchi gherra mala sempre an bintu. Sos fantes de sa gherra europea finas su Piave de sambene an tintu. Su mottu cun s'ispada iscrittu lassat, inoghe su nemigu non bi passat. S'inimiga las giamat sas persones, de sa logica ses giambende rota. Ma sa fama de Cristos est connota, leggende Zizi sa ficu bi ponet. Cun sa rughe pighende a su Golgota bi at battordighistazione. E battordighi sunu sos miraculos inue b'at istampella inue baculos. No isco atentzione si bi as dadu. Daghi la ses cantende a mente sana. A sa rughe importantzia dana e gradu solu in sa religione cristiana. E invece s'ispada usada l'ana in totu custu mundu in dogni istadu. S'ispada l'ana tenta pro trofeu chie bi crede e no bi crede in Deus. Chie abbratzat sa rughe arrejonat, mai at in s'anzenu isconfinadu. Su Paba poi lu giaman beadu, prite solu 'e su chelu s'incoronat. Su turcu chi l'aiat isparadu si l'abbratzat e ne lu perdonat. Ma si isparan a tie ca non crese, pro pagu già nde 'occhis chin Mosese. Ischis s'ispada chi at bocchidu est bona. E alluntanat calchi prepotente. Ca senza andare in lontana zona adduro in terra sarda e tene in mente. In sa Sardigna nostra antigamente b'aimis sos potentes de Aragona. Eleonora s'ispada at usadu e tando sa Sardigna at liberadu. No atzetto s'ispada mancu in buglia, proite est mastra 'e criare tortos. Ca cand'essit in giru sa pattuglia ja no est pro seminare cunfortos. E in su campusantu 'e Puglia b'at 350.000 mortos. Nois sa rughe amus post'in cue pro cuddu dannu ch'as cummissu tue. Ammentada s'ispada chi t'as connotu. Finas sa rughe libera in s'altare. E cando ti 'enit gana de pregare firma in sa tumba 'e su milite ignotu. Sa preghiera recitala inie, cussu est su santu ch'at salvadu a tie. In cussu zassu 'e su logu romanu bi falat prus d'una lagrima trista. Culpa de cuddu capu iscuadrista, ruina de su logu italianu. E mi risultat chi su partigianu pugnalende si fit cun su fascista. Sempre sa rughe simbulu de votu ponzende in mesu e dividende a totu. Como non podet narrer chi est metzana. Bider s'ispada fatu conquista. In cussa gherra chi paret istrana, caru Pazzola pius attentu bista. Est bennida s'ispada americana e nd'at bogadu nazista che fascista. S'ispada a fagher totu bi resessit, che sa rughe ne b'intrat e ne bessit. Rimproveros Bernardu puru atzetto, ca sigomente so abituadu de sos ch'aian su pattu ligadu, ponzendesi ambos duos su muschetto. A unu in Berlino l'an isparadu, s'ateru invece in piazza Loreto. Calande su fosile dae pala, ca si no faghes tue fine mala. A mie cheres bider sempre in fundu. Ma penso cussa data chi est lontana. Non nerzas a s'ispada chi est metzana. Ne chi de sentimentu ne b'at profundu. Pensa tota s'istoria romana est bennida padrona 'e custu mundu. Inie at totu cantu cumandadu, mai sa rughe tua at osservadu. Si los ponimus collegas vicinos, diferentzia meda b'at de gradu. Prite chie sa rughe at abbratzadu at beneittu domos e terrinos. Ammentadinde sos benedittinos ana sos campos tando trabagliadu. Invece tue ca non fis cuntentu mi l'as distruttu in su bombardamentu. Ajò s'ispada in menzus postu pone. Non nerzas chi sa causa est perdida. Ca s'ispada est bistada pro guida e at salvadu pius d'una persone. Cando in sa cristiana religione lu fit sa rughe tua persighida. Ti at abertu liberu caminu s'ispada poderosa 'e Costantinu. Su babbu lu cheriat cundennare, ma issu no at perdidu s'aficu. Tando at fatu su mortu faeddare e nde salvat su babbu dae s'impicu. Mentre s'ispada sa fama impicochit, invece de lu salvare lu 'ochit. A bortas su conflitu iscadenadu lu podet esser finas fallimentu. Poi sa paghe faghet interventu, però s'ispada ch'at mobilitadu. In sa Serbia, in Kosovo ite turmentu, de rughes tuas no b'at arrivadu. Pro ponner paghe in cussas contradas sun invece arrivadas sas ispadas. Sun sos cuntzetos tuos curiosos. A tzertos puntos no an disciplina. Si dogni tantu brillat una mina non nerzes chi sun fantes coraggiosos. In Tanganica e in Indocina ammentadinde logu de lebbrosos. Ma sos ch'an una rughe in possidenzia a cussos li sun dende s'assistenzia. Est in s'ispada sa proa segura. Ca non sempre sa rughe ti consolat. Cando vicina b'at calchi congiura, unu in s'ispada sempre si oriolat. S'ispada innalzat una dittatura e un'ater'ispada nde l'imbolat. S'ispada est dominende in su circundu in totu sos istados de su mundu. Tene contu nessi in annu ses nadu, de mama tua un'oratzione. Si nende in fronte ti at basadu, nende Bernardu a Deu mente pone. E poi cando ti ses isposadu t'at dadu sa beneditzione. Pone mente s'ispada lassa a cua, Faghelu ammentende a mama tua. Si sa rughe mi at dadu ogni recreu. Deo no cherzo istare sempre inie. A daghi osservo in su mundu su feu. Tando s'ispada impitto dogni die. S'ispada l'at usada babbu meu pro aer dadu libertade a mie. Uso s'ispada pro cantu apo brios pro dare libertade a fizos mios. S'ispada est peus d'unu terremotu chi mandat de continu ogni saetta. Santu Larentu cantu fit devotu lende de chelu sa via 'eretta. L'an arrustidu e cando fit cottu a sos bojas at cumbidada petta. Chi non dd'intendiat, prite astrinta una rughe teniat. Astringhela sa rughe ogni momentu. Sa chi li tenes tanta simpatia. Ma Enrico Toti cun d'un'anca ebbia fit in sos campos de cumbattimentu. E s'ispada li at fattu cumpagnia mancari caminende a passu lentu. Pro difender sa sua patria bella usat s'ispada e lanciat s'istaffesa. Istende ancora in su logu romanu, nd'at sola Casteddu est detzisu. Tue ja l'ischis chi Santu Tarcisu est mortu cun sas ostias in manu. Prite l'aiat mortu unu paganu. B'est boladu a su paradisu. Enrico Toti un'anca li cuas, ma cuddu ch'est pigadu a totas duas. Non podes a s'ispada narrer male. Leggetila s'istoria Tota canta. Ammito, no la podes fagher santa, ma su meritu dali printzipale. Su 1870 est Roma italiana capitale. Cando de Roma o morte alzan su gridu, su Paba cun sa rughe si est fuidu. Su Paba non nde timet bomba afaca ca resistit pro sa religione. De cudda gherra ite delusione ti nd'at betadu Zizi sa barraca. A Hiroshima e a Nigasaka at postu a conca a terra su Giappone. Sempre naschende b'at handicapados pro culpa de sos omines armados. Tue de fide ebbia ses pienu. Però non podes totu cuntentare. Sa rughe tua narat a pregare, a rispetare totu cuss'anzenu. Lea Saddam Hussein s'irachenu non resessit sa rughe a lu domare. S'ispada brincat su sou confine già bi nde l'at passadu su machine. A mala 'oza pretendes su gradu, no ti cumprendo s'arrejonamentu. Saddam Hussein fit turbolentu concuistende un'anzen'istadu. Ma no ti 'enit a su pensamentu cussu comente tue ses armadu. E faghides in duos s'avolotu Fatende dannu a bois etotu. Ma est dognunu cun s'ispada in manu. E a issa sunt dende atentzione. No b'intrat cussa tua religione, tue da cuss'Iraq ses luntanu. Deo fatto che Cesare romanu ca dagh'arrivat a su Rubicone. Sa legione a s'ispada ponet fattu, a da chi isclama chi su dadu est trattu. Sa rughe invece sempre poi at nadu, Perdonade ca tenides meritu. A riguardu 'e su triunviradu, ognunu 'e cussos in conca at delitu. A Pompeo l'ana mortu in Egittu, invece a Cesare l'ana pugnaladu. Zente pazosa piena 'e baldoria, Faghemi ischire inue est sa vittoria. Ma tando inue tue as acuistu. Si mi ses nende chi s'ispada est mala. Si mi naras de mortos so provvistu, chi cadaveres fatto a Badognada. Ue che pones tue a Gesu Cristu chi l'ana mortu cun sa rughe a pala? In totas deghe persecuziones chi intra sos degheotto miliones. Gesu Maria in ite caminu ti ses postu o collega istimadu? Ammentadinde chi Cristos divinu pro ti salvare at sa morte abbratzadu. E daboi est bistadu Longinu chi cuss'ispada ti l'at trapassadu. Però Cristo est perdonadu intantu e a Longinu ti l'at fattu santu. Ma non fin cussas sas mias rejones. Forsis Pazzola non ti ses abbizu. Chie a un'ala sa rughe la ponet, so deo ch'a sa gloria ti apo unidu. S'ispada in deghe persecuziones, tue m'as nadu tantos nd'at bochidu. S'ispada at triunfadu cussu die, si tenes santos lu deves a mie. As una nave chi Bernardu in portu non nde tenet bidea de atracare. So tentende de ti nd'avvicinare e pro esser su protzessu risortu. Non so 'ennidu a ti malotare pro ca l'iscopu est chi tue m'as mortu. Daghi a s'innotzente vida rendes Ses airadu e nudda cumprendes. Nono chi tue bene no as distintu. Ca no sempre s'ispada est malaitta. E ancora non pares gai cunvintu chi finas cuss'ispada est beneitta. Una gherra l'at chèrfida Pio Quintu, l'at preigada Pedru s'eremita. An armadu sa zente tota canta e poi l'an giamada gherra santa. Sa gherra prepotèntzia faghiat s'òmine ca fit pienu de anelos. Sant'Isidoro trabagliaiat, però ubbidiente a Evangelos. Istraccu cando si reposaiat, Guidain s'aradu sos anghelos. Chie dae. Sa lughe no si cuat, reposat e Deus l'agiuat. Narrer cantu est brava fagher prestu, ma finas cussa rughe at fatu errore. Ti l'ispiego in tonu pius modestu. In modu 'e no bi nascher malumore. Da una parte insistit Paulu Sestu, da s'atera Lefebvre Munsignore. Ognunu in chirca 'e sos dirittos suos, sa rughe 'e Cristos fin seghende in duos. Sa rughe cando isbagliat s'iscujat. Est brava a la cumprender sa rejone. Ca est simbulu de redentzione, da s'ostia e-i s'incensu brujat. Cando colat una protzessione. S'omine ch'est devotu s'imbenujat. Ma da chi de s'ispada no si esprimet, si che girat sa faccia ca la timet. Naralu in modu chi t'intendan totu. Comente est de sa rughe s'ideale. Deo rispetto cuddu chi est devotu chi mai at pensadu 'e fagher male. Ma calcunu in sa rughe lu est bigotu si faghet ogni tantu su signale. Est nende chi su chelu si assegurat su die pregat e su notte furat. Cussu Bernardu no lu est devotu, s'est chi sa rughe si l'at infangada. No nde liemus de cussa cantonada e no nde b'est indonu de avolotu. Su niariu Gavinu cun Brotu fin soldados e che frundin s'ispada. Su postu in chelu an otentu 'e seguru, ponet mente e lu faghet cue puru. Lassamus como sa rivalidade e sos temas ponimus in pareggiu. Apo a dare a sa rughe privileggiu ch'est sa guida de s'umanidade. S'ispada l'apo tenta in su sorteggiu fia cartende contra voluntade. Cun s'isperantzia chi da como in susu ispadas no nd'impieghene piusu. Eo puru sa fine nde fentomo sentza cherrer in pius puntigliare. Avverto a sos viventes de como cando attaccat sa campana a sonare. Chie a cheja no podet andare sa preghiera si nelzet in domo. Sa rughe est simbulu de paghe in terra e mai si dat ispada e ne gherra.